Halo guys, saonari au amin mangkatai dohot Ompung Google. Godang hian au sisungkunonku. Langsung aja guys. Tasungkun ma jo Ompung Google on manang ise goarhu. Oke Google. Ahai, boasa dijou ho au? Ise ma goarhu da? Ba idia ma hutanda manang ise ho? Ba boasa ndang ditanda ho? Ai so hea hita pajumpang. Na loakon do haroa ho. Oh, i do ate. I do da, patandahon ma antong goarmu. Asa boto ho goarhu si Renol. Oo, si Renol tena-tena ate. Daong. Antong boha do, boasa didokon ho daong? Pantang do mandok songon i. Ba pantang ate, sala ma au disi. Jadi nunga ditanda ho be au kan? Olo ba, nunga hutanda be ho, goarmu si Renol si Tampan Laut. I ma, si Renol do goarhu. Alai daong tena-tenana. Olo maningon. Ompung Google. O, aha i hasian? Nga mali au ah. Ba molo mali mangan ma ho. Olo, huboto do mangan. Alai aha ma panganon? Alani batu bata i. Ho pe nian, idia ma boi pangan i? Boasa ndang boi dipangan nimmu? Ai karas do i. Ba tutu, malo do ho, diboto ho do na karas batu bata. Holan mambege hata-hatam, gabe butong au. Hahaha, na malo ho nian. Iboto ompung do manang idia hutangku? Huboto. Idia ma da? Di Tombak. Sahuta ma ho dohot Bodat. Ndang, pamalo-malo do ho. Antong di dia do? Hutangku di Pollung. Pasti ndang boto ho arti ni Pollung. Pollung? Ai aha do i? Arti ni Pollung, i ma parhata-hata. Hahaha, sigodang hata ate. Songon ho sigodang hata. Memang sigodang hata do au. Alani i do godang na manungkun tu au. Sarupa ma au tu datu panungkunan. Alai pette ma jo Ompung Google. Ai aha muse? Ise do umganteng au daripada horbo? Ba umganteng ma antong horbo da. Jelas do i. Bah, boasa songon i? Ndang umganteng au sian horbo. Molo pamerenganhu umganteng do horbo, apalagi horbo ni parlumban Sinaga. Bah, jungkat do ho bah. Ai i do da, lomoku do. Anak boi do koko umganteng horbo sian au. Lomo-lomo ni pandapol do. Hape ganteng kian do si Bajur on. Bereng ma ni obuthon. Ba tutu. Tampan ni obutmi, hera obut ni Aili. Au ma nidokna si Banjar parpollung. Si Banjar anak ni amangmu ate. Hahaha. Siampudan ni bapakku. Olo ma, nunga hutanda be ho. Ah, mulai on, unang otohi au. Didok ho ganteng horbo sian au. Hape jelas-jelas au ganteng. Ganteng do ho. Na margabus do au nangkaning. Unang pola tangis ho. Na mitop do lampumuna. Anak mas lampu. Holan ala ni ho ma i, Google. Ba taon ma. Hape anak mangkatai ia ganjang tu ho. Tor mate ma lampu on. Asa be i, alak nian ma hita. Oke guys, alak nian ma jo, amati lampu. I ma jo pangkataion nami dohot Ompung Google. Mauliate, jangan lupa subscribe, like, dan share. Horas!